ሰላም የቻናላችን ተከታታዮች እንደምን አላችሁ? የ11ኛ ክፍል ባዮሎጂ ዩኒት 5 ኢነርጂ ትራንስፎርሜሽን በሚለው ውስጥ what factors affect the rate of photosynthesis የሚለውን ሰብሴክሽን ይዘንላችሁ ቀርበናል። እንደተለመደው ቻናላችንን ሰብስክራይብ፣ ላይክ ኤንድ ሼር ማድረግ እንዳትረሱ። what factors affect the rate of photosynthesis? ምን አይነት ፋክተሮች ናቸው የፎቶሲንቴሲስ ሬቱን አፌክት የሚያደርጉት? Photosynthesis is dependent on a number of factors. Photosynthesis በተለያዩ ፋክተሮች ዲፔንደንት የሆነ ሪአክሽን። The main ones and their effects are shown in the table below. ስለዚህ ዋናዎቹ ፋክተሮችና በፎቶሲንቴሲስ ላይ ያሉትን ኢፌክቶች በቴብል 5.1 ተገልጸው እናገኛቸዋለን። ስለዚህ ቴብል 5.1 የሚያሳየን factors affecting the rate of photosynthesis ነው. The first factor that affect photosynthesis is light intensity. Light intensity በፎቶሲንቴሲስ ላይ ያለው ኢፌክት ምንድነው? Low light intensity can limit the light dependent reaction by reducing the number of electrons and the chlorophyll molecules that are photoexcited. ስለዚህ በላይት ኢንተንሲቲ በጣም ባነሰ ቁጥር ያነሰ በመጣ ቁጥር የላይት ዲፔንደንት ሪአክሽንን አፌክት ያደርጋል። እንዴት ነው አፌክት የሚያደርገው? ሪዲዩስ በማድረግ ምንን ነምበር ኦፍ ኤሌክትሮንሶችን በክሎሮፊል ሞለኪውል ውስጥ ያሉ ነምበር ኦፍ ሞለኪውልሶችን ሪዲዩስ ያደርጋል። ስለዚህ reducing the number of electron in the chlorophyll molecules that are photoexcited. ስለዚህ በክሎሮፊል ውስጥ የሚገኙት ኤሌክትሮኖች አሉ። እነሱ ኤግዛይትድ እንዳይሆኑ ሪዲዩስድ ይሆናል። እነሱ ኤግዛይትድ የሚሆኑት መቼ ነው? ክሎሮፊል ውስጥ ያሉት ሞለኪውልሶች ኤግዛይትድ በመሆን ከክሎሮፊሉ እስኬፕ የሚያደርጉት መቼ ነው? በቂ የሆነ ላይት ኢንተንሲቲ ወይም ላይት ሪአክሽን በሚኖርበት ሰዓት ነው። ምክንያቱም በክሎሮፊል ውስጥ የሚገኙት ሞለኪውልሶች they are photoexcited ኤሌክትሮኖች ናቸው። ስለዚህ ላይት ኢንተንሲቲ ሲያንስ ላይት ዲፔንደንት ሪአክሽን ሊሚትድ ይሆናል። ምክንያቱም ነምበር ኦፍ ኤሌክትሮንስ በክሎሮፊል ውስጥ የሚገኙት ሞለኪውልሶች ፎቶ ኤግዛይትድ ስለሆኑ ላይት ሪአክሽን ወይም ላይት ኢንተንሲቲ ካላገኙ ኤግዛይትድ አይሆኑም፣ ከክሎሮፊል እስኬፕ ያደርጋሉ። ሁለተኛው ፋክተር ካርበን ዳይኦክሳይድ ኮንሰንትሬሽን ነው። ካርበን ዳይኦክሳይድ ካን ሊሚት the light independent reaction. Light independent reaction ሊሚት የሚያደርገው ካርበን ዳይኦክሳይድ ነው። ካርበን ዳይኦክሳይድ ከማን ጋር ሪአክት ያደርጋል? ከ5 ካርበን ሞለኪውልስ። ይህ 5 ካርበን ሞለኪውልስ ምንድን RUBP የምንለው። ስለዚህ ካርበን ዳይኦክሳይድ ኮንሰንትሬሽን limit the light independent reaction by influencing the rate of the initial reaction with RUBP. ስለዚህ ካርበን ዳይኦክሳይድ ከ5 ካርበን ሞለኪውል ከRUBP ጋር የሚያደርገውን ሪአክሽን ሊሚት ያደርግልናል የካርበን ዳይኦክሳይድ ኮንሰንትሬሽን። ሶስተኛው ፋክተር ቴምፕሬቸር ነው። ቴምፕሬቸር እንዴት ነው ፎቶሲንቴሲስ ላይ ያለው ኢፌክት? ካን ሊሚት the enzyme action. ቴምፕሬቸር የኢንዛይም አክሽን ሊሚት ያደርጋል። ፎር ኤግዛምፕል ATP ሲንቴዝ ለላይት ዲፔንደንት ሪአክሽን፣ ሩቢስኮ ደግሞ ለላይት ኢንዲፔንደንት ሪአክሽን ላይ ኢፌክታቸውን ቴምፕሬቸር አፌክት ያደርጋል። ዱ ዩ ኖው ተብሎ እዚህ ጋር የተቀመጠው ነጥብ ነው about the optimum temperature of enzyme controlling photosynthesis. The actual optimum temperature for the enzyme of photosynthesis varies in the geographical location. ኦፕቲመም ቴምፕሬቸር የምንለው በፎቶሲንቴሲስ ወይም ኢንዛይሞች የሚያስፈልጉን ኢንዛይሞች በፎቶሲንቴሲስ ጊዜ ቫሪ ያደርጋሉ ዲፔንዲንግ ኦን ዘ ጂኦግራፊካል ሎኬሽን። ዘ ኢንዛይም ኦፍ ፕላንት ዛት ሊቭ ዊዝ ዘ አርክቲክ ሰርክል ሃቭ ማች ሎወር ኦፕቲመም ዳን ዞስ ኦፍ ፕላንትስ ፋውንድ ኢን ዘ ትሮፒክስ። በትሮፒክስ የሚበቅሉ ፕላንቶችና በአርክቲክ የሚበቅሉ ፕላንቶችን ብናነጻጽር ኦፕቲመም ቴምፕሬቸሩ በአርክቲክ ሰርክልስ ላይ የሚበቅሉ ቴምፕሬቸሮች ኦፕቲመም ቴምፕሬቸራቸው ዝቅ ያለ ነው። ስለዚህ ቴምፕሬቸር ኢንዛይሞች እንደ ATP ሲንቴዝ በላይት ዲፔንደንት ሪአክሽን እና ሩቢስኮ በላይት ዲፔንደንት ሪአክሽን በላይት ኢንዲፔንደንት ሪአክሽን
ATP synthase በላይት ዲፔንደንት ሪያክሽን ሩቢስኮ በላይት ኢንዲፔንደንት ሪያክሽን የኢንዛይሞቹ ኔቸራቸውን ቴምፕሬቸር አፌክት ያደርጋል ኢፌክቲቭነሳቸውን አፌክት ያደርጋል ቴምፕሬቸር a little bit to the normal maximum እንለዋለን ኦፕቲመም ቴምፕሬቸር ከፍ ሲል ኢፌክታቸው እየጨመረ ይመጣል ነገር ግን ቴምፕሬቸር በጣም እየጨመረ በሚሄድበት ሰዓት ምን ይሆናል የኢንዛይሞቹ ኔቸር ዲኔቸርድ ይሆናል ኢንዛይሞቹ ዲኔቸርድ ይሆንና ኢፌክታቸው ዜሮ ይሆናል ማለት ነው ስራቸው መስራታቸው ስለዚህ ቴምፕሬቸር the nature of enzyme affect ያደርጋል ሁሉም ኢንዛይሞች አክት የሚያደርጉበት ኦፕቲመም ቴምፕሬቸር አለ ነገር ግን አርክቲክ ሰርክልስ ላይ የሚገኙት ፕላንቶች ኦፕቲመም ቴምፕሬቸራቸው ከትሮፒክስ እና ንጻጽረው ዝቅ ያለ መሆኑን ደግሞ መገንዘብ ያስፈልጋል ስለዚህ the optimum temperature that affects the nature of enzymes is affected or varies depending on the geographical location where the plants grows መሆኑን መገንዘብ ያስፈልጋል ስለዚህ in the table 5 one ያየነው you can see that there is a reference to the factors limiting the rate of photosynthesis when this process is in short supply ስለዚህ እነዚህ light intensity carbon dioxide concentration ሰፕላያቸው ሎ በሚሆንበት ሰዓት የፎቶሲንቴሲስ ሬት አፌክት ያደርጋል but which factor actually limits the rate of photosynthesis የትኛው ፋክተር ነው ከላይ ያየናቸው ፋክተሮች አፌክት እንደሚያደርጉ ወይ ግን የትኛው ፋክተር ነው አክቹአሊ ሬት ኦፍ ፎቶሲንቴሲስ ሊሚት የሚያደርገው the answer to this question could well be different on different days የዚህ ጥያቄ መልስ which factors actually limit the rate of photosynthesis የሚለው ለዚህ ጥያቄ መልሱ different ነው በተለያየ ቀኖች on different days ለምሳሌ on cold bright day in Arctic country temperature is likely to be hold back the rate of photosynthesis on a warm cloudy day in the summer light intensities likely limit the rates on a warm sunny day in summer it could well be the concentration of carbon dioxide ስለዚህ የፎቶሲንቴሲስ ሬት አፌክት የሚያደርገውን ስናይ የትኛው ፋክተር ነው አክቹአሊ ሊሚት የሚያደርገው በሚለው ጥናት በሚደረግበት ሰዓት ለዚህ ጥያቄ መልሱ ዲፈረንት ነው ኦን ዲፈረንት ዴይስ ኮንሲደር ሲደረግ ለምሳሌ በቀዝቃዛና በብራይት ዴይ በአርክቲክ ካንትሪ ብናይ ቴምፕሬቸር ኢዝ ላይክሊ ቶልድ ባክ ዘ ሬት ኦፍ ፎቶሲንቴሲስ ቴምፕሬቸር ነው አፌክት የሚያደርገው በኮልድ በብራይት ዴይ በአርክቲክ ካንትሪ እንደገና በሌላ በዎርም በሆነ ክላውዲ ዴይ በሆነ በሰመር ጊዜ ብናይ the light intensity is the limit to the rate of photosynthesis light intensity ነው አፌክት የሚያደርገው እንደገና ወርም በሆነ ሰኒ ዴይ በሰመር ጊዜ ብናይ the concentration of carbon dioxide ነው አፌክት የሚያደርገው ስለዚህ እነዚህ light intensity carbon dioxide concentration depending on different days ማየት ያስፈልጋል cold bright day በአርክቲክ warm cloudy day in summer and warm sunny day in summer respectively affect የሚያደርገው temperature light intensity እና carbon dioxide concentration መሆኑን መገንዘብ ያስፈልጋል in general term we can say that በአጠቃላይ ጀነራል በሆነ ተርም ግን ማለት የምንችለው the rate of photosynthesis is limited by the factor that is present in a limiting quantity the rate of photosynthesis limited የሚሆነው ፋክተር በሊሚቲንግ ኳንቲቲ መልኩ ሲገኝ ነው አፌክት በሚያደርግበት ኳንቲቲ ልክ ሲገኝ ነው this is known as principles of limiting factors the rate of photosynthesis is limited by the factor that is present in limiting quantity this is known as the principle of limiting factors ስለዚህ limiting factors በሊሚቲንግ ኳንቲቲ መጠን መገኘት አለበት ይሄን principles of limiting factors
ሌላው የምናየው ነጥብ what is the effect of light intensity on the rate of photosynthesis የሚለው ነው። what is the effect of light intensity on the rate of photosynthesis የላይት ኢንተንሲቲ ኢፌክት በፎቶሲንቴሲስ ምንድነው? this is shown on the graph figure 539 በፊገር 539 ላይ ተቀምጧል። the graph is divided into three regions a graph እንደምታዩት light intensity እና ምንድነው የሚያሳየው? x axis ላይ light intensity ነው የሚያሳየው። vertical axis ወይ y axis rate of photosynthesis as measured by the rate of production of oxygen photosynthesis measure የተደረገው በrate of oxygen production because oxygen as output of photosynthesis ስለሆነ product one of the product of photosynthesis ስለሆነ oxygen በኦክሲጅን ኮንሰንትሬሽን በተመረተው ኦክሲጅን ኮንሰንትሬሽን rate of photosynthesis measure ያደርጋል። ስለዚህ light intensity with the rate of oxygen produced ነው የሚያሳየን። ስለዚህ light እንዴት ነው ፎቶሲንቴሲስ አፌክት የሚለውን ነገር እናያለን። ስለዚህ ሶስት ሪጅኖች በዚህ ግራፍ እናያለን። ሪጅን ኤ፣ ሪጅን ቢ እና ሪጅን ሲ እናያለን ማለት ነው። ሪጅን ኤ very low intensities very low light intensity ነው እዚህ ጋር ኤ ላይ ሪጅን ኤ ላይ very low light intensity በሚኖርበት ጊዜ respiration is still occurring and is taking in oxygen faster than photosynthesis is producing it እዚህ ጋር ምንድነው የሚያሳየው? very low light intensity ነው ያለው respiration ግን still ይከናወናል is taking in oxygen is taking than photosynthesis producing it ስለዚህ ኦክሲጅን ፕሮዲዩስ የሚያደርገው ኦክሲጅን በጣም አነስተኛ ነው። ነገር ግን ሪስፓይሬሽን ኦክሲጅንን ይጠቀማል። ይህ ኦክሲጅን ሶርሱ ፎቶሲንቴሲስ አይደለም። በዚህ በሪጅን ኤ ላይ ሪስፓይሬሽን ይከናወናል። ኦክሲጅኑ ግን በፎቶሲንቴሲስ የተገኘው አይደለም። ስለዚህ ሪጅን ኤ ላይ ፎቶሲንቴሲስ በጣም ዝቅተኛ መሆኑን ነው የሚያሳየው። ሪጅን ቢ ላይ medium light intensity ነው ያለው። ሪጅን ቢ ላይ medium light intensity ነው ያለው። medium light intensity ስላለ still photosynthesis producing more oxygen than respiration uses ስለዚህ በዚህ ስቴጅ ላይ ፎቶሲንቴሲስ more oxygen ነው ሪሊዝ ያደርጋል። ስለዚህ respiration ከሚጠቀመው ይልቅ respiration uses ስለዚህ respiration ከሚጠቀመው ኦክሲጅን ይልቅ photosynthesis የሚያደርጋ more oxygen produce ያደርጋል። photosynthesis is producing more oxygen than respiration uses respiration የሚጠቀመው ኦክሲጅን አለ አይደል? respiration ከሚጠቀመው ኦክሲጅን ብዙ የሆነ ኤክስትራ የሆነ ኦክሲጅን ይፈጠራል። so the rate of photosynthesis increase with increasing light intensity ስለዚህ light intensity በጨመረ ቁጥር የሬት ኦፍ ፎቶሲንቴሲስ ይጨምራል። ስለዚህ ፎቶሲንቴሲስ ብዙ ኦክሲጅን ምን ያደርጋል ማለት ነው? ዴሊቨሪ ያደርጋል ለሪስፓይሬሽኑ ከሚፈልገው በላይ ኦክሲጅን ይመረታል በዚህ በሚዲየም ላይት ኢንተንሲቲ። ነገር ግን ቬሪ ሎው ኢንተንሲቲ በሚሆንበት ጊዜ ሪስፓይሬሽን ኦክሲጅን ይፈልጋል። ኦክሲጅኑን ግን ፎቶሲንቴሲሱ በሚፈልገው ልክ ኦክሲጅኑን አያቀርብለትም ነበር ማለት ነው። ስለዚህ ፍላጎትና መጠን አይመጣጠንም ነበር ነው። በሚዲየም ላይት ኢንተንሲቲ ግን ፎቶሲንቴሲስ ብዙ የሆነ ኦክሲጅንን ፕሮዲዩስ ያደርጋል። ብዙ የሆነ ኦክሲጅንን ሪስፓይሬሽኑ ከሚፈልገው በላይ ያቀረበለት ማለት ፎቶሲንቴሲሱ ምን ሆነ ማለት ነው? በሃይ ሬት እየተከናወነ ነው። ሌላው ሪጅን ሲ ላይ ማለት ነው። ሪጅን ሲ የምንለው this is the region C where the light intensity is ምንድነው? high ነው፣ very high ነው፣ maximum ነው። very high light intensity ሲኖር the rate of photosynthesis is begin to the level out even though the light intensity is still increasing some other factor is probably limiting the rate እዚህ ጋር light intensity more እየጨመረ በሄደ ቁጥር the rate of photosynthesis begin to the level out rate of photosynthesis ራሱን takes place ወይም ሪአክሽኑ ከሚካሄድበት level out ይሆናል። even though light intensity is still increasing light intensity ቢጨምርም ሌሎች ፋክተሮች ፕሮባብሊ ፎቶሲንቴሲስን ሊሚት ያደርጉታል። እነዚህ ፋክተሮች ምንድን ናቸው የሚለውን እናያለን ማለት ነው በቀጣይ።
እዚህ ጋር what is the effect of concentration of carbon dioxide on the rate of photosynthesis የካርበን ዳይኦክሳይድ ኮንሰንትሬሽን በፎቶሲንቴሲስ ያለው ኢፌክት ምንድነው የሚለውን ደግሞ በቀጣይ እናያለን። again it is convenient to show this in graph አሁንም ይሄንን በግራፍ ማሳየት በጣም ተስማሚ ነው። ፊገር 540 የሚያሳየው the effect of carbon dioxide on the rate of photosynthesis ነው የሚያለው። በዚህ ኤክስ ላይ የሚያሳይ ካርበን ዳይኦክሳይድ ኮንሰንትሬሽን per ppm ማለት parts per million ነው የሚያሳየው። በዋይ አክሲስ ደግሞ የሚያሳየው rate of photosynthesis as measured by the rate of production of oxygen የሬት ኦፍ ፎቶሲንቴሲስ ሜጀር የሚያደርገው በምንድነው? rate of production of oxygen the rate of photosynthesis is measured by the rate of oxygen production በተመረተው የኦክሲጅን መጠን ልክ የሬት ኦፍ ፎቶሲንቴሲስ መለካት ማለት ነው ዋይ አክሲስ። ስለዚህ at very low concentration of carbon dioxide little photosynthesis takes place although respiration is still using up oxygen እዚህ ጋር ለምሳሌ 350 አካባቢ ብናየው የኦክሲጅን ኮንሰንትሬሽኑ ባነሰ ቁጥር ሬት ኦፍ ፎቶሲንቴሲስ ያው ሊትል ፎቶሲንቴሲስ ቴክስ ፕሌስ ይሆናል። ሬቱ በጣም ዝቅተኛ በሆነ ቴክስ ፕሌስ ይሆናል። ሪስፓይሬሽን ስቲል ኦክሲጅንን ይጠቀማል ማለት ቢኮዝ ሊትል ቢሆንም ኦክሲጅንን ሰፕላይ ያደርጋል። ሶ ዳት ዘ ሬት ኦፍ ፎቶሲንቴሲስ ስለዚህ የፎቶሲንቴሲስ ሬቱ እንደዛው ነው። again however it begins to the level of higher concentration ወደ level of higher concentration እየተሸጋገረ በሚመጣ ግራ this may be due to some other factors as the carbon dioxide concentration increase so does the rate of photosynthesis ሌላው ካርበን ዳይኦክሳይድ ኮንሰንትሬሽኑ እየጨመረ ሲመጣ ከ350 ወደ 500 ሬት ኦፍ ፎቶሲንቴሲስ እየጨመረ ይመጣል። የሚመረተው ኦክሲጅን መጠን እየጨመረ ይመጣል። ስለዚህ ሪስፓይሬሽን የሚፈልጋቸውን ኦክሲጅን ያገኛል። እንደውም ኤክስትራ የሆነ ኦክሲጅኖች እንትን ይመጣል። ነገር ግን አሁንም የካርበን ዳይኦክሳይድ ኮንሰንትሬሽን እየጨመረ ቢሄድ ቁጥር it begins the level of at higher concentration this may be due to some other factor or it could be due to the saturation of Rubis curve ስለዚህ አሁንም የኦክሲጅን ኮንሰንትሬሽን እየጨመረ በሄደ ቁጥር ሊሚት የሚያደርገው ፋክተር እየተቀየረ ይመጣል። ምን ይሆናል? concentration of the enzyme Rubis curve matters ማድረግ ይጀምራል። ስለዚህ ለቀደመም at very high light intensity limiting factor probably other ይሆናል ብለን ኮንሲደር ያደረግነው ሌሎች ፋክተሮች ሊሚት የሚያደርጉ ፋክተሮች መኖራቸውን ለመገንዘብ ነው። ስለዚህ አሁንም more the level of higher concentration of carbon dioxide በሚኖርበት ጊዜ ፋክተሩን አፌክት የሚያደርገው ምን እየሆነ ይመጣል? ወደ ሌሎች ይሆናል። ምን ይሆናል? concentration of saturation of Rubis curve the saturation of the enzymes መሆኑ ይጀምራል ማለት ነው ሬቱን አፌክት የሚያደርገው። ሌላው how does temperature affect the rate of photosynthesis እንዴት ነው ቴምፕሬቸር the rate of photosynthesis አፌክት የሚያደርገው ነው የሚለው ነው። many of the reaction involves light dependent stage and the light independent stage are controlled by the enzyme አብዛኞቹ ሪአክሽኖች both light dependent reaction እና light independent reaction ላይ በኢንዛይም ነው ኮንትሮል የሚደረግ which are affected by temperature እነዚህ ኢንዛይሞች ደግሞ አፌክትድ የሚሆኑ በማን ነው? በቴምፕሬቸር ነው። once the temperature exceeded the optimum አንድ ጊዜ ቴምፕሬቸር ኦፕቲመም ቴምፕሬቸሩን ኤክሲድ ካደረገ the enzyme denatures and the rate of photosynthesis decrease rapidly and stop ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ if the temperature becomes increase the rate of photosynthesis ምን እየሆነ ይመጣል? ኦፕቲመም የሚባለው ሌቭል ካለፈ ዲክሌን እያደረገ rate of photosynthesis ዜሮ ይሆናል። rate of photosynthesis ዜሮ ይሆናል። ስለዚህ ፊገር 541 የሚያሳየን ምንድነው? 541 the effect of temperature on the rate of photosynthesis ነው የሚያሳየው። ቴምፕሬቸር እየጨመረ በመጣ ቁጥር ሬት ኦፍ ፎቶሲንቴሲስ ይጨምራል to the maximum temperature x የምንለው ኦፕቲመም የሚባለው ቴምፕሬቸር ነው። ይህ ኦፕቲመም ቴምፕሬቸሮች ኢንዛይሞች የሚሰሩበት አለ። በተጨማሪ ኦፕቲመሙን አልፎ ማክሲመም ሲደርስ ኢንዛይሞቹ አክቲቪቲያቸው እየቀነሰ ይመጣና ምን ይሆናል? ሬት ኦፍ ፎቶሲንቴሲስ ዜሮ ይሆናል። ቢኮዝ በጣም ቴምፕሬቸር እየጨመረ በሄደ ቁጥር ኦፕቲመም ሌቭሉን ባለፈ ቁጥር ኢንዛይሙ ዲኔቸር ስለሚሆኑ ሬት ኦፍ ፎቶሲንቴሲስ ዲክሪዝ እየሆነ ይመጣል ራፒድሊ። ሌላው how can all these factors interact to influence the rate of photosynthesis እንዴት ነው እነዚህ ፋክተሮች ኢንተራክት የሚያደርጉት ሬት ኦፍ ፎቶሲንቴሲስ ኢንፍሉዌንስ ለማድረግ? ማለትም ላይት ኢንተንሲቲ፣ ካርበን ዳይኦክሳይድ ኮንሰንትሬሽን፣ ቴምፕሬቸር
እንዴት ነው ኢንተራክት የሚያደርጉት? increasing light intensity should increase the rate of ATP and reduce NADP are produced in the light dependent reaction. ምን ማለት ነው? የላይት ኢንተንሲቲ በጨመረ ቁጥር the rate at which ATP and reduce NADP are produced in the light dependent reaction. ስለዚህ ላይት ኢንተንሲቲ በጨመረ ቁጥር የኤቲፒ እና ሪዲዩስ ናድፒ በላይት ዲፔንደንት ሪያክሽን የመመረታቸው እየጨመረ ይመጣል። በዚህም የተነሳ increase the rate at which Calvin cycle can takes place. የሬት ኦፍ ካልቪን ሳይክሉ ደግሞ ይጨምራል because Calvin cycle ATPን እና ናድፒን እንደ ግብአት ስለሚጠቀም። However, the rate at which the Calvin cycle counter could be limited by እንደገና ምንም እንኳን ናድፒ እና ATP light intensity ሲጨምር the rate at which ATP እና reduced NADP ቢጨምርም እነዚህ ለላይት ዲፔንደንት ሪያክሽን ግብአት ቢሆኑ የሬት ኦፍ ካልቪን ሳይክልን ቢጨምሩትም ሌላ የሬት ኦፍ ካልቪን ሳይክልን ሊሚት የሚያደርጉ ፋክተሮች አሉ። እነዚህ እነማን ናቸው? አንድ a low temperature, ቴምፕሬቸሩ ዝቅ ካለ። a low temperature limiting the rate at which enzymes such as Rubisco can operate. low temperature የሩቢስኮ ኢንዛይምን እንዳይሰራ አፌክት ያደርጉታል። ሌላው low concentration of carbon dioxide. low concentration of carbon dioxide ምን ያደርጋል? ዲተርማይንድ ያደርጋል because የካልቪን ሳይክል ላይት ኢንዲፔንደንት ሪያክሽን የሚጀምረው ካርበን ዳይኦክሳይድ ከማን ሪያክት በማድረግ ነው? RUBP ከምንለው ከ5 ካርበን ኮንቴኒንግ ሞለኪውልስ ጋር ሪያክት በማድረግ ስለሆነ ምንም እንኳ የላይት ኢንተንሲቲ መጨመር rates of ATP and reduced NADP produce መሆናቸውን ቢጨምርም እነዚህ በላይት ዲፔንደንት ሪያክሽን እነዚህ የላይት ዲፔንደንት ሪያክሽን ውጤቶች ደግሞ የካልቪን ሳይክል ሬት ቢጨምሩትም ካልቪን ሳይክልስን ሊሚት የሚያደርጉ ሌሎች ፋክተሮች አሉ። ሎው ቴምፕሬቸር እና ሎው ኮንሰንትሬሽንስ ኦፍ ካርበን ዳይኦክሳይድ መሆኑን መገንዘብ ያስፈልጋል። እዚህ ጋር ኪወርድስ ፕሪንሲፕልስ ኦፍ ሊሚቲንግ ፋክተር የሚለውን እንደገና ሪማይንድ ማድረግ ያስፈልጋል። ፕሪንሲፕል ኦፍ ሊሚቲንግ ፋክተር ሊሚቴሽን ባይ ኤ ፋክተር ዛት ኢዝ ፕሬዘንት ኢን ሊሚቲንግ ኳንቲቲ limitation by a factor which is present in limiting factors ይገኛል። Principle of limiting factor is limitation by what? By a factor that is present in a limiting quantity. ሌላው these limits ያ ማለት low temperature እና low concentration of carbon dioxide, these limits the rate at which reduce NADP and ATP can be used. ያ ማለት low concentration of carbon dioxide ካለ low temperature ካለ በላይት ዲፔንደንት ሪያክሽን የተመረጡትን NADP እና ATP ሳይክሉን መጠቀም አይችልም። which in turn limits እንደገና ምን ሊሚት ያደርጋል? the amount of NADP and ADP and API that can be reused by light dependent reaction. So the whole process is therefore limited even though the light intensity continues to increase. እንደዚህ ነው ፋክተሮቹ ኢንተርሌት የሚሆኑት ማለት ነው። ባለፈው ቪዲዮአችን the relation between light dependent reaction እና light independent reaction አይተናል። light independent reaction የሚያመርታቸው ግብአቶች light dependent reaction reuse ያደርጋቸው light independent reaction የሚያመርታቸው ግብአቶች light independent የሆኑ reaction እንደሚጠቀማቸው አይተናል። ስለዚህ light intensity በጨመረ ቁጥር light dependent reaction ሬቱ ይጨምራል። ስለዚህ ATP እና reduced NADP በጣም ይፈጠራል።
እነዚህ reduced NADP እና ATP ለላይት ኢንዲፔንደንት ሪአክሽን ወይም ለካልቪን ሳይክል እንደ ግብዓት ስለሚሆን የካልቪን ሳይክልን ኢንክሪዝ ያደርጋል ሬቱ። ነገር ግን ካልቪን ሳይክልን አፌክት የሚያደርጉ ሌሎች ፋክተሮች አሉ። ለምሳሌ ሎው ቴምፕሬቸር ኤንድ ሎው ኮንሰንትሬሽን ኦፍ ካርበን ዳይኦክሳይድ። ሎው ቴምፕሬቸር ማንን ሊሚት ያደርጋል? the rate at which enzymes such as rubisco can operate። ይህ ኢንዛይም የሚሰራበትን ሊሚቱን አፌክት ያደርገዋል። ሎው ኮንሰንትሬሽን ኦፍ ካርበን ዳይኦክሳይድ ደግሞ ምንን አፌክት ያደርጋል? ካርበን ዳይኦክሳይድ ከማን ጋር ሪአክት ያደርጋል? ከአርዩቢፒ ጋር ሪአክት የሚያደርገው ሪአክሽን አፌክት ያደርጋል። ስለዚህ ይህ ማንን ሊሚት ያደርጋል? ይህ ምንን ሊሚት ያደርጋል? this limit the rate at which ብዙ የሆነ ሪዲዩስ ናድፒ እና ኤቲፒ በላይት ዲፔንደንት ሪአክሽን ቢመረቱ ካልቪን ሳይክል እነዚህን መጠቀም አይችልም። ናድፒ እና ኤቲፒ የሚጠቀምበት ሬት ይቀንሳል because of low temperature and low concentration of carbon dioxide። ይህ ደግሞ በተቃራኒው ምንን ያመጣል? the amount of ናድፒ reoxidized የሆኑ ናድፒ እና catalyzed የሆነው ATP ማለት ነው ADP እና PI ለላይት ዲፔንደንት ሪአክሽን reused የሚሆኑት መጠን ይቀንሳል። ስለዚህ አጠቃላይ the whole process is therefore limited even though the light intensity continues to increase። ስለዚህ light intensity reaction ቢጨምርም light dependent reaction high ቢሆንም መጀመሪያ አካባቢ light intensity reaction መጨመሩ በተቃራኒ እንደገና ይመጣና ግን inter overall reaction ሊሚት እንደሚያደርገው መገንዘብ ያስፈልጋል። how these are different factors are interrelated። እዚህ ጋር ፊገር 5.4.2 the effect of several factors on the rate of photosynthesis ነው የሚያሳይ። የተለያዩ ፋክተሮች እንዴት ነው ሬት ኦፍ ፎቶሲንቴሲስን አፌክት የሚያደርጉት የሚለው ABC የሚሉትን ግራፍ እናያለን። እዚህ ጋር ግራፍ ABC የሚሉትን in the region of the graph where light is non-limiting በግራፍ ውስጥ in the region of the graph where light is non-limiting horizontal lines the factors that are limiting are እዚህ ጋር ላይት ኢንተንሲቲው እየጨመረ ነው። ላይት ኢንተንሲቲው እየጨመረ በመጣ ቁጥር እዚህ ጋር ምን ሆኗል? ኤም ቢም ሲም ላይ ሆሪዞንታል ነው ፋክተሩ። ሆሪዞንታል የሆነበት ፋክተሩ ምክንያት ምንድነው? ሪአክሽኑን አፌክት የሚያደርገው ዘ ኢንቴንሲቲ ኦፍ ላይት መሆኑ ይቀርና ሌሎች ፋክተሮች እንደ ቴምፕሬቸር እና አትሞስፌሪክ ኮንሰንትሬሽን ኦፍ ካርበን ዳይኦክሳይድም አፌክት ስለሚያደርጉ ነው። ላይት ኢንተንሲቲው እየጨመረ ሬት ኦፍ ፎቶሲንቴሲስ ግን ምንድነው? ስትሬት ላይን ሆሪዞንታል ነው። ላይት ኢንተንሲቲው እየጨመረ ሬት ኦፍ ፎቶሲንቴሲስ ስትሬት ላይን ነው because there are another factors that affects like temperature and atmospheric concentration of carbon dioxide እሱን ነው የሚያሳየው። እዚህ ጋር ኤ ላይ በምናይበት ጊዜ both temperature and carbon dioxide ኤ ላይ both temperature and carbon dioxide increasing either produce ከሁለት አንዱ ቢጨምሩ increase produce and increase the rate of photosynthesis to level B ከሁለት አንዱ 15 ዲግሪ ሴንቲግሬድ የነበረው ቴምፕሬቸር ወይም አትሞስፌሪክ ኮንሰንትሬሽኑ ከ0.04% የሆነው ቢጨምር እንጂ ሬት ኦፍ ፎቶሲንቴሲስን የሚጨምርል የላይት ኢንተንሲቲ መጨመር አይደለም። ስለዚህ ከሁለት አንዱ ቴምፕሬቸሩ ወይም ደግሞ ኮንሰንትሬሽን ኦፍ ካርበን ዳይኦክሳይድ ቢጨምር ሬት ኦፍ ፎቶሲንቴሲስ ከኤ ወደ ቢ ይሸጋገርልናል። ለምሳሌ 15 የነበረውን ዲግሪ ሴንቲግሬድ ወደ 25 ዲግሪ ሴንቲግሬድ በመቀየር ኮንሰንትሬሽን ኦፍ ካርበን ዳይኦክሳይድ እንዳለ በመተው ሬት ኦፍ ፎቶሲንቴሲስ ከኤ ወደ ቢ ተሸጋግሯል። ቢ ላይ ደግሞ the temperature or carbon dioxide concentration the factor that hasn't been increased from A increasing the temperature increase the rate to level C ስለዚህ ይሄ 25 የነበረውን ዲግሪ ሴንቲግሬድ ቴምፕሬቸሩ ቢጨመር ሌቭሉ ወደ ሲ ይሸጋገራል ማለት ነው። ወይም ደግሞ
ቴምፕሬቸሩን እንዳለ 25 ዲግሪ ሴንቲግሬድ በማድረግ ቴምፕሬቸሩን 25 ዲግሪ ሴንቲግሬድ በማድረግ ቴምፕሬቸሩን ሳንቀይረው ሬት ኦፍ ኮንሰንትሬሽን ኦፍ ካርበን ዳይኦክሳይድን ከ0.04 ወደ 0.4% ብናሻግረው ሬት ኦፍ ፎቶሲንቴሲስ ከቢ ወደ ሲ ተቀይሮ እናየዋለን። በዚህ መንገድ አፌክት ያደርጋሉ ማለት ስለዚህ the effect of several factors on the rate of photosynthesis ከሁለት አንድ ፋክተር መቀየር ከኤ ወደ ቢ ከቢ ወደ ሲ እንዲሸጋገር ያደርጋል። As well as the major factor discussed above, a number of other factors influence the rate of photosynthesis. This include ከላይ ካየናቸው major ፋክተሮች rate of photosynthesis አፌክት ከሚያደርጉ ሌሎች ፋክተሮችም አሉ። ከነዚህ መካከል the wavelengths of light matters. Photosynthesis takes place faster in red and blue wavelengths. Photosynthesis በሬድ እና በብሉ wavelengths fasterly takes place ይሆናል because these wavelengths are absorbed more efficiently than the others. Leaves are green. Leaves are green because green wavelengths are reflected. Green ስለሆኑ ሬድ እና ብሉ wavelengths ነው more absorb የሚያደርጉ green የሆነውን ነገር ምን ያደርጉታል ሪፍሌክት ያደርጉታል። ሌላው አፌክት የሚያደርገው the amount of chlorophyll present መሆኑን መገንዘብ ያስፈልጋል። the amount of chlorine present መሆኑን መገንዘብ ያስፈልጋል። ለዛሬ ያዘጋጀንላችሁ ቪዲዮ ይህንን ይመስላል። በቀጣዩ ቪዲዮአችን are there any other ways of photosynthesis የሚለውን ሰብሴክሽን ይዘንላችሁ እንቀርባለን። are there any other ways of photosynthesis የሚለውን ርዕስ ይዘንላችሁ እንቀርባለን። በዚህ ቪዲዮአችን እስከምንገናኝ ድረስ እንደተለመደው ቻናላችንን ላይክ፣ ሰብስክራይብ ኤንድ ሼር ማድረግ እንዳትረሱ።